Сабиты рӕзтӕн хъуамӕ арӕзт цӕуой ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фонды уӕнгтӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кӕнынц сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады бынӕттӕ, ӕрмадзтӕ, спортивон залтӕ. Ныр дӕр та фонды уӕнгтӕ абалц кодтой Тарскӕйы фыццӕгӕм скъоламӕ. Уыимӕ ма афтид къухӕй нӕ. Уазджытыл куыд сӕмбӕлдысты ахуыргӕнӕндоны, уый базыдта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Алы бон дӕр искӕмӕн хорз ракӕнын. Ахӕм хӕс сӕ размӕ ӕвӕрынц Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фонды. Бархионтӕн ахсджиагдӕр у сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнын, лӕггад кӕнын, уыимӕ ма сӕ хъахъхъӕнын дӕр. Скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты уазджытӕ арӕх вӕййынц. Ныр дӕр радон хатт бабӕрӕг кодтой Тарскӕйы хъӕуы сывӕллӕтты. Это организация, которая уже более 30 Нӕ организаци ныр 30 азӕй фылдӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы адӕмӕн. Уӕлдай ӕргом здахӕм скъолатӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадӕттӕ уа аивад ӕмӕ спорты архайынӕн. Ацы аз тынгдӕр не ргом аздӕхтам хъӕуты скъолатӕм. Ацы аз дӕр Президенты грантты фонды фӕрцы сӕ къухы бафтыд бирӕ хорздзинӕдтӕ. Сифтонг кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй фараст спортивон залы ӕмӕ 12 сфӕлдыстадон къорды. Уыдоны хсӕн Тарскӕйы скъолайы музыкалон инструментты ӕрмадз ӕмӕ спортивон залтӕ. Ныр дӕр та сӕм фонды регионалон хайады разамонӕг афтид къухӕй не рбацыд, ӕрбахаста сын спортивон дзауматӕ. Скъолайы кусы аивадон гимнастикӕйы къорд дӕр, архайы дзы 12 сывӕллоны. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд зӕрдӕргъӕвдӕй тырнынц спорты бӕрзӕндтӕм, уӕддӕр сын раздӕр хъӕугӕ фадӕттӕ нӕ уыди. Уӕрӕсейы сывӕллӕтты фонды кусджытӕ уыцы хъуыддаг дӕр фӕхуыздӕр кодтой. Зал сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕй. Денис Федоровичмӕ разынд лӕвӕрттӕ гыццыл чызджытӕн дӕр. Зонын кафын пуртитимӕ ӕмӕ лентӕтимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр фӕцыди оранжевый пурти ӕмӕ буред лентӕ. Фенхъӕлмӕ кӕсын, кӕд нын уой выступленитӕ. Уӕдӕ кӕд скъолайы бындурыл национ инструментты ӕрмадз ис, уӕд уый архайд дӕр зынгӕ фӕрӕвдз. Балӕвар сын кодта кусӕнгӕрзтӕ. Ныр скъоладзау сцӕттӕ кӕны инструмент дыууӕ мӕймӕ. Ам ыл уыцы-иу рӕстӕг базоны цӕгъдын дӕр. Ӕмбӕлгӕ уавӕрты кусын дӕр ӕхсызгон у, зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ тынгдӕр райдыдтой тырнын спортмӕ дӕр ӕмӕ аивадмӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн хуыздӕр кӕй у, мах дӕр уымӕ йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Конечно, махӕн дӕр ӕнцондӕр у, сывӕллоны зӕрдӕ скъоламӕ куы хсайа, уӕд йӕ ахуыр дӕр чи зоны фӕхуыздӕр вӕййы. Мӕ йӕ иннӕ ахадындзинӕдтӕ дӕр. Ну, сывӕллӕттӕн уыдзӕни райрӕзт аивады дӕр, спорты дӕр, мӕ социалон ӕгъдауы дӕр. Фонд стыр ӕххуыс бакодта Ӕрыдон, Рахизфарс, Алагир, Киров ӕмӕ Горӕтгӕрон районы сывӕллӕттӕй спорты ӕмӕ аивады чи архайы, уыдонӕн. Продолжать нашу дружбу, наше общение с Хъавӕм нӕ хӕлар ахастдзинад скъолатимӕ кӕнын хъӕддыхӕй-хъӕддыхдӕр. Ис нӕм бирӕ нысӕнттӕ. Зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг абалц кӕндзыстӕм Беслӕны ӕмӕ Фарныхъӕуы ӕрмадзтӕм. Ӕххуыс кӕнынц йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр. Сӕ ахадгӕ хорздзинӕдтӕ ныр 30 азӕй фылдӕр сӕхиуыл ӕнкъарынц нӕ бӕстӕйы 67 регионы. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.